Hamjangma to jotono hamjaklayo phiaba o hamjangmano kebo thuya sakni bagui bukhao tikri tonimaya. Tokma tuimasu salbaro phiaba chini bukung bara rokhe hamyasu salbaria. O takhuk chakrano sapcharunai. Heba sab thuya sakni bagui bono naikolnai. O chakrani mokol bai nukhe khunju bai khanao. Khunju bai khanake mokol bai nugu. Takhuk Ranjit debbarma le sabar naharnai. Salbalok thangka Ranjit ni sak hamya angmani. Kok silcha mungke hai. O chakra Ranjit debbarma bo belai kheno chugya nukungni borok. Tei bini mokol bo hamya. Boikhe nuk bo sin nukbaya. Bokhe nukna musung bo sin nukya. Phaidi chung bono te waisa naharlainai. Waisa ya waniya. Tok chibar thangka khumulungo adong okrarok bai malaina hanai. Tabuk bo malai mayago. O chakra Ranjit debbarma Radhapur PS by Gadalchak Ranjit debbarma Agla Mohan Para. Khenai nai di Takhuk Ranjit kok samani khuk tini khanai mang adi jasa mani nona habrana ni ko asuk ongka asuk to noi nangka ni ne somai nangka nang thang paija tini bai kojin thagya digai sojin nangka ta kagi ka tom khai sia kagi ka tom khai bokai sorry ka hamla bokai ko mokolong lo ya rok ka hamla kok simaya kosan na kagak deso sengse mokolong sutepan kosong tong na mokol megero kantang kai kau nomor ceran sih nunu ya oh gebur si mating tengah sama ada tinu ya atma bosor angka kan samung lo ketom kaca samung kan kayak apa kok nggak ada lo kok sebelum kita apa no normal lepas terus na kata ang khosaran ka apa normal lepas terus na kata agin sime atiro kung teman tak boleh mana na tam ka tam sa sab siya ba